Abono kumurekere wodi ya Bomariba nigo serikali ya kaunti ya Kisii inse y'omugabana Paul Simbarati yaenekirie gukinigwa kwebirengo ase dispensary ya Entange nabo igo dispensary ya Isamwera. Chipara ase wodi ya Bomariba boigo nigo chire libaga rinene abamenyi bagokere tokoroisigwa wepara ya mugumo Park Street. Kwa sababu ya hii Park Street yetu ya soko yetu ya Mugumo imechengwa, na hakika ilipochengwa tumeona tukiendelea vizuri. Kitu ambao hakiko katika hii Park Street yetu ya Mugumo ni mataa, tuko na giza sana. Chipara chinde ngamo nelia ya liambeche lia somoni monchurulia obuali Isamwera amonelia ya Igonga Nyamagundo Kenyorora eyo ase nonyerabo abamenyi basabire para yende ase nsemeye elia magani abo ogwikiranigwa yaito ya Kasarani njabo atoboko ngubonge sana kurumaega gotware kwa kanso kwimukie kaso makwoiga mwinari kwa sababu burangeti ekaso mayanga go gwakana ono rero ndoje ngambiere musiere tobekeiro moromo ya tubwatanire Kenya epare korugonga gochikenyorora nero osiri ngwitachire bono iga ndoche no omurayi oro egeti otemire mono sana igotiga tomweri bagakore gasi